Tib co maum lub me ntsuj tso mis los tau ntag. Tsib caug tawm tus nyuj, muaj 10 tawm tus cov xua. Since the beer's not around, for every person who gets the beer and drink it and who's sitting at the table, they have to take a chair about just about Kuv yuav piav raws li coob paub, coob to taub thiab tsis raws coob pom. Qaib tus nom nyob Arkansas los coj tau peb Hmoob lawm tas. Thaum xub mas hais tias mus saib huab tais qaib tseem tsis tau yuav. Nyob hnub puav pom huab tais qaib haib li haib ho ntau li ntau, kawg cov laus los txawj nteg qe, ho cov me txawj nce saum ciav nteg qe khiav ua dawb pes vog. Nrog mus txog tom tus khaws qe, tus tes me twb khaws tsis yeej. Cov txiv neej mas tsis tshua sab, ho cov nyab mas sab kawg nkaus. Khaws qe txaus ces ho mus so, mus noj hmo tas mam khaws ntxiv. Yeej tsis phiv leej twg txoj cai, tsis muaj nai yuav los khoo yus. Pw kaj ntug qe ntau npaum qub, tsa cov tub cov ntxhais tsis sawv, ua tawv thawv rau tus tub hlob, rov los ntob rau ob tug laus. Lub hauv paus nej coj peb thiaj ncaim deb ncaim phooj ncaim ywg, mus txog twg tsis zoo li qub, kuv thiaj nco txog tus kuv hlub. Li thaum ub koj nco kuv niam, txiv thiab niam neb mus khaws neb, ho ntawm peb ib chim mam sawv, pw pov khawv mam sawv los, ho ntxhais rog tsis muaj hluas nraug, niaj hnub npau rau ub rau no, ntshe yuav tso txoj kev lom zem nyob puag pem zos me neb sam. Muaj Hmoob tham muaj Hmoob hu foos, tsis nyob ntsoos li nyob nram no. Dhau xyoo no lwm xyoo kuv khiav, neb txhob nrhiav tsis txhob txhawj txog. Niam feej hlo ho txiv feej da, ua plab nplas tsis xav ntsia ntxhais, ces ho hais txog cov tus qaib, hnav haib haib thiab looj taub hau, zoo nkaus cov tub tsav dav hlau. Thaum nyob rau lub nroog Looj Ceeb, ntshai qaib ceeb looj tes looj taw, dhia daj hlaw mus txog tsev ib, ces mus pib mus khaws qaib tuag, khaws tsuag tsuag tas lub tsev ib, ces ho pib mus lub tsev ob. Cov qaib mob cov qaib ntsoos, rho qws loos ua nws mem lua, pov ntawv ntua rau thoob khib nyiab, ntsia tu siab kawg tiag kwv tij. Yog xav txhij thiab yog xav txhua, tsis xav ua tsis xav yug qaib, ces ho faib mus lub tsev peb, nyob tsis deb ntawm lub tsev ob. Cov qaib mob mas tshuav ntau ntau, yawg nyo hau thiab xav tsis thoob, kev cai Hmoob ces kawg fiv yeem, thiaj li teem mus hu txiv neeb, nws tuaj txheeb tsis muaj dab tsi, vim yog ti es qaib thiaj tuag. Mus lub tsev plaub, yawg mam paub thiab yawg mam pom tias meem txom qaib npaum li cas, yog yus mas ntshe twb tuag lawm. Ces ho tawm mus lub tsev tsib, yawg mus yib thiab yawg mus pab cov qaib uas nws daig caj dab ntawm txoj kab uas lawv noj qhauv, ces ho pauv mus lub tsev rau. Lub no laus ces yog lub kawg, txiv neej yawg yuav tau siab ntev, ua txiv tsev yuav tau siab loj. Qaib tus coj yeej zoo li no, hnub poob qho mam li khaws thoob. Yus yog Hmoob tsis txhob ncaim npog, txhob mus coj qaib ua yus kwv, txhob mus hwv qaib ua yus tij. Txawm tshaj lij los nyob nrog qaib, txawm yus haib los nyob nrog qe. Yus lub npe nws ib txwm nrov, puag thaum ntxov los txog hnub no, cas ho tso yus cuab kwv tij, luag nyob txhij ho tsis pom yus. Hais los mus yog yus vam meej es yus thiaj mus nrog qaib ua neej nyob pob nram Arkansas lawm mog. Nco ntsoov na, qhia rau koj txiv mloog os. Qaib tshaj plaws li os. Kuv kuj xav tias koj tsis yuav, rau qhov kuv nyuam qhuav hu koj nag hmo xwb na, koj tsis sib teej tau zaj poj. Koj tsis paub xwb os, yog Npliaj Yaj lawv cov xwb yeej zoo li no na. Lawv muaj mos liab niam, lawv muaj tus ub tus no li lauj. Kuv tsis paub. Koj tsis paub xwb, koj ua txiv mas koj tsis tau nrog lawv. Zoo tshaj plaws li no li na. Lub neej mas yeej yog li koj hais na, koj cov paj huam mas tsis pov tseg. Yog ib co muab dias ntwg no, yuav raug li koj hais. Ua cas los txawm hais tias tub tsis tau los tub tau na. Dab tsi muaj dab tsi ho nram pob nram kiag nram pab nws tes pab thiab kom mus tau thiab. Ho tej yam tsis zoo nws yuav vam meej nrog pob nram kiag, tej yam ho zoo nws yuav vam meej qhua. Txawm hais tias nyob tau los nyob, li los no pab, ho txawm ho nyob tsis tau los peb yuav rov los yuav vam meej tub na. Tij yug ib yam kwv yug, kwv yug ib yam tij yug, koj tij yug ib yam kwv yug. Os vim lawm ntuj, teb os me ntxhais nkaus Hmoob os, luag tsuas cab tus me lawm des, a hlob es des ntws li ntoj es ntws mus lawm qhov twg los os. Es tus me lawm des, a hlob es des ntws li ntoj es ntws pem tod, a roob phu npiab los os, es nim ntws li ntoj tuaj a twb tsis txim tso os. Es cog thaum wb ua nkaus a thiab ua nraug li yeej nyob, kuv kom koj nrog kuv hais os, es koj a twb tsis hais os. Zaum no es kev hluas tas lawm zuj zuag, kev laus es ncig li yeej los twb yuav txog me ntxhais nkaus Hmoob os. A ntuj, a teb os me ntxhais lawm nkaus Hmoob os, es luag tsuas cab tus me lawm des, a hlob es des ntws li ntoj es ntws mus lawm qhov twg los os. Es tus me lawm des, a hlob es des ntws li ntoj es ntws pem tod, a roob kub twm los os, es nim ntws li ntoj tuaj a twb tsis txim dua os. Es cas thaum wb ua nkaus a thiab ua nraug li yeej nyob, kuv kom koj a nrog kuv hais, es koj twb tsis hais. Zaum no es kev hluas tas lawm zuj a zuag, kev laus ncig li yeej los twb yuav txog los mas me ntxhais nkaus a Hmoob os. A ntuj, a teb os me ntxhais lawm nkaus Hmoob os, es luag tsuas cab nyob lawm ntiam a teb, tus me sib zeem dab tsi thiaj li deev tau nkaus a hnub thiab txiv nraug li tawm a li plaws cia li iab rau pom a mab yawm suab lub hav pas mus lawm des a ntsuab os. Yog nkawd mi noog nram thiab mi noog yuav os, thiaj li deev tau nkaus a hnub thiab txiv nraug hli tawm li plaws cia li iab rau pom mab yawm suab lub me hav pas mus lawm des ntsuab os. Yog kheev lub ntuj lav txawm a txeeg los lub teb lav txawm qawg qawg nkawd kom a thiab kuv los nyob ua ib cuab me ntxhais nkaus Hmoob os. A ntuj, teb yuav me ntxhais nkaus Hmoob os, luag tsuas cab nyob lawm ntiam a teb, tus me sib zeem mus dab tsi thiaj li deev tau nkaus a hnub thiab txiv nraug hli tawm li plaws cia li iab rau pom mab yawm suab lub hav pas mus lawm des ntej os. Yog nkawd mi noog nram a thiab mi noog yuav os, thiaj li deev tau nkaus a hnub thiab txiv nraug hli tawm li plaws cia li iab rau pom mab yawm suab lub hav pas mus lawm des ntej. Kheev lub ntuj lav txawm txeeg lub teb lav txawm qawg qawg nkawd kom thiab kuv los nyob ua ib ke os me ntxhais lawm nkaus Hmoob os. A ntuj, a Peb os me ntxhais nkauj Hmoob es os, thaum twg es cab li lwm yuav es os, es teb li tuam nrog ne, tiam no tsis tau los tseg lwm tiam, kuv mam li nco ntsoov ntsoov los deev koj tau koj me ntxhais lawm nkauj Hmoob es os. Thaum twg es teb li tuam nrog es cab li tuam nce, tiam no tsis tau los tseg lwm tiam, kuv mam li nco ntsoov ntsoov los deev kom tau koj los ua kuv seb es ntshe yuav lam tau txog hnub ntawd es ntshe ntev ntev. Ua txiv, ne kuv me kwv los neeg tiag, yog cas lub me ntuj es yuav tsis chom yees tus nim mas, nim suav yuav tsis txob tus me noob nug nug txeeb os tsis tau noj ho mob. Cas tus nim mas nim suav yuav mus txob tus me noob nug nug txeeb tag lawm tiam sis nrog los tseg kuv me nug kwv nug tib nyob mus ncaim npom ho mob. Ua txiv, nug ne kuv me nug kwv nug tib, yog cas lub me teb lub me chaw tsis chom yees ces ntshe tus nim mas nim suav yuav tsis txob tus me noob nug nug txeeb tsis tau noj mob. Cas lub kuv me nug kwv nug tib, ntshe yuav tso pom ntshe kuv me nug kwv nug tib yuav mus ua ib me nug tib neeg ntshe yuav mus ncaim tshab yuav. Cas lub me teb chaws tsis chom yees ne kuv me nug kwv nug tib, ces tus nim mas nim suav ntshe yuav muab tus me noob nug nug txeeb ntaub tag lawm tiam sis nrog kuv me nim niam me cuav yuav tu li nrog txom me mus ci kaum ntshe zaum no kuv me nug kwv nug tib tsib tib mus tuam tsawg chaw rau tag lawm tiam sis nrog ntshe yuav tu li nrog kom me nug me mus kwv ntxawg txom me ci ntom yuav. Cas lub me teb chaws tsis chom yees ne kuv me nug kwv los nug tib, ntshe kuv me nug kwv nug tib tsib teb mus lawm tsawg chaw tag lawm tiam sis nrog ces ntshe yuav zoo puab tim tas ntua ne nim liaj me cuav yuav muab tus me noob nug nug txeeb ntaub tag lawm tiam sis nrog ntshe yuav tu mus li nrog nim liaj tus me cuav txom me mus ci kaum ntshe zaum no kuv me nug kwv nug tib tsib teb tsawg chaw tag lawm tiam sis nrog ntshe yuav tu mus li nrog kom me kwv ntxawg txom me ci dhau yuav. Ua txiv, nug ne kuv me nug kwv nug tib ntshe kom mus kom yuav yuav tau tus rog suav tus neeg mus txog tes me qab rooj ntshe kom yuav nraum li ncuav kom me nug me kwv ntxawg ua tsab me yim nug saub seeb yus yeej ntshe nyob mus xyaw Hmoob yuav. Nug ne kuv me nug kwv nug tib zaum no lub me teb chaws tsis chom yees ces kom yuav tsib teb mus tsawg chaw kom yuav yuav tau tus rog suav tus neeg mus txog tes me khaub hais ntshe zaum no kom yuav mus ua tsab me yim nug saub seeb yus yeej nyob mus xyaw tsab yuav. Ua txiv, nug ne kuv me nug kwv nug tib zaum no kom yuav tsib teb mus tsawg chaw ntshe kom yuav tseg li ncuav tsab me tib rhoov ntuj no zoo tas li ntuag tus nim coob los me ncuav yuav tseg tau tus me tom roob hauv pes tuam tsis theeb ntshe tus me tom roob hauv pes yuav ntxhov tag lawm tiam sis zaum no kom tsib teb mus tsawg chaw tag lawm tiam sis nrog Tseg kom yuav tseg tau kom tsoom me kwv tsoom me tij ua tsab me yim num ces ntshe num me siab ntsws yuav ntxhov tag lawm tes sis li zawv mas yuav ua txiaj ntuj nej kuv me nus kwv leej thib zaum no lub me teb chaws tsis cog yees kom yuav tsis teb mus los tsawg chaw ntshe kom yuav tseg li ncua rab me tib los roog ntuj no ntshe yuav zoo zoo ua tim tas ntuaj li tus nim coob me ncua tuam rheeb tsis txog nim yuav tseg tau tus me tom rooj hauv pes yuav ntxhov tag lawm tes me sis li niab ntshe zaum no kom yuav tsis teb mus tsawg chaw ntshe yuav tseg tau kom ib tsoom me kwv tij ntshe yuav nyob mus daim siab yuav tsum lub mus kwv kaum lub kom mus kom ncaum npliag lias ces ntshe kom yuav muab peb ib tsoom me kwv tij coj mus qhia kom ib tsoom me mus pom tub yuav tsum lub mus kwv kaum txhais. Ntshe zaum no kom yuav mus peb nyob peb yuav ua ncaum npliag li lias yuav mus qhia peb ib tsoom me ntxhais yuav. Tus lawm los tus los tsis tau dig. Tod nws yuav hais cas los tuaj ntxiv mus ntawm no na. Qhov chaw uas Tub Liab Lis los hais ib zaj kwv txhiaj pub peb mloog. Tsis tau zoo hais os. Kuv hais cas? Twb koj tias kuv hais ntawd qab. Xaiv tsis tshua li kuv xav. Hais cas hais twb hais peb los qhia kuv ne. Tsis paub tau no dua ib zaug hais ua. Hais ib txwm xwb, ib txwm xwb. Ntuj yuav xyoo no leej kwv los leej tij, vim yog rab tib zoo ntuj no tsis zoo ua no es xyoo no kom tiam li lam fab tswv yim coj lawv pom tub se yuav mus nrhiav liam iab teb chaws ua nom mog. Xyoo no vim yog peb tsoom ntug rab teb no tsis zoo ua nthav kom tiam li rab teb tsoom ntug no tsis pab es kom tiam li lam fab tswv yim kom tau kom leej tab leej ntag mus nrhiav liam iab teb chaws ua nthav os leej kwv los leej tij, vim yog xyoo no nim yog dej ntxwg tau dej ntxwg av ntxwg tsis tau cia av ruam es nim tsis teb los tsaws chaw tag ces yuav tseg ncua nim rab teb me nab sab sab ntuj tim no kom leej tig li kuv yuav tsis ncig tuaj leej kwv, yog kom mus tau dej ntxwg tau dej ntxwg av ntxwg tsis tau av teeb leej kwv li kom mus tau cia kom mus es kom leej tig li kuv mus tsis tau ces ntshe yuav tseg ncua nim rab teb me nab sab sab ntuj tim no kom leej tig li kuv yuav tsis tuaj ncig lawv yus yeeb os leej kwv, kom mus es rau siab ntsuj nrog mus khwb tos peeb yam, txiag los puv hnab cia kom neeg tig li kuv nyob tuaj rau tom qab es tsis muaj txaiv muaj lus, tsis muaj plaub muaj ntug los yeej zoo, yog muaj txaiv li muaj lus muaj plaub muaj ntug los tshuav qhov leej tig no tseem yuav vam li ntsoov kom neeg khwb li kom cev tes tuaj nrog pab os mog. Leej khwb li kom mus ces rau siab ntsum nrog mus khwb kom peeb yam, txiag los puv duav mog. Yog leej khwb leej tig li kuv nyob tuaj tom qab, yog tsis muaj txaiv muaj lus, tsis muaj plaub muaj ntug lawm los tseg muaj txaiv muaj lus muaj plaub muaj ntug los tseem yuav vam li kom leej khwb cev tes yus ywm tuaj nrog tuaj leej khwb kom mus rau siab ntsum nrog es mus hlub leej tab leej ntsag kom tseem cuab los ntshe yim es tshuav lawm kom leej khwb leej tig li peb nyob tuaj rau tom qab es muaj ib hnub es yog lub teb chaws teb cov lub chaw tso yeej ces peb mam sib sau los nyob ua lawm ib txhis os mog. Zoo li tag sub. Zoo kawg. Seb nyias zoo xwb tiag. Ua ntej mas yog hais na. Thawj zoo kuv hnov sawv daws kwv tij xwb na. Qhov no kuv hais peb lo lus yom, rau uas cov tij laug nyob rau nram Arkansas tag no xwb, Tsooj Tsob thiab Hlob Teev thiab tij laug Vam Ntxoov thiab Hlob Txooj Neej nej sawv daws na. Hnub no yog Soob Npis nws yuav los nrog nej nyob nram ko, yog peb kuj tsaws tes tsaws taw thiab. Peb mas peb yeej txwm tsis hais tej zoo li hmo no, tiam sis mas ua li hais cas lub peem li tej los na, ces nws yuav los thiab. Peb nyob los kuj khuam siab ntuav thiab, yog li peb cov kwv tij uas sib zov no, ces hmo no lawv cov pog kuj mus tas lawm, yog li peb kuj lam hais ua tij los lwm thiab. Txawm hais tias hais tau zoo li cas los sawv daws tuaj coj mus mloog, tej hnub khaws qaib nej ho nco nej ho theej coj mus saib tias peb hais thiab. Tsis txawj los hais peb lo lus nej zam txim pub na. Ua cas xyoo no niam tsis yog dam twb yog tiag, cas xyoo no kuv tim laus yuav muab tau peb txom niag kev kwv cov kev tij es tsum nti tuaj ntawm taw sau nthwv tuaj ntawm ntiag ne, os kaj ntug los tag kis ntxov ntshe kuv tim laus yuav sau lub vaj lub tsev ntau nthav ruam ntau tuaj mus lawm ntsiag txiag. Xyoo no niam tsis yog tseeb tuaj zog cuab, ntshe kuv tim laus yuav muab tau peb txom niag kev kwv cov kev tij es sau xib tuaj ntawm taw sau zog tuaj ntawm ntuaj ne. Ntshe kaj ntug los tag kis ntshe kuv tim laus yuav ntau nthav los ntau tsev mus lawm dua. Cas xyoo no niam tsis yog tseeb tuaj yog tiag, muab lub lam xeeb sau xib tuaj saum ciab. Kaj ntug tuaj tag kis ntxov ntshe kuv tim laus yuav mus yuav tso tag lub neej kwv nyob tuaj khuam ntub kiag os. Ua cas ntshe yuav muab lub lam xeeb sau xib tuaj saum ntoo, kaj ntug los tag kis Ces kuv tim laug yuav mus tuam lawm tiag os, cas txiaj niam txiaj xyoo es tsawg zam los kuv hais rau niam nrab pom ntxoog mloog os. Zam no ces kuv yuav hais cov nkaus rau kuv tim laug mloog os. Tas no xwb. Tsis tau poj niam tsis txawj hais ne. Txuas ntxiv ntawm no mus mas yog Txawj Thaiv Lis, thov caw Txawj Thaiv los hais ib zaj kwv txhiaj pub peb mloog. Hais tsis tau kwv txhiaj los kom nyab hais los tau. Zoo siab ntau, nej sawv daws, kuj cov leej kuj hais lus tas los lawm, tiam sis kuv tsis tau hais lus rau txiv Soob Npis. Kuv yuav hais lus me ntsis tas tso kuv mam li ua kuv cov txuj ci tuaj. No na, txiv Soob Npis na, sawv daws kuj tau dej tau cawv ntau lawm, tiam sis mas kuv yuav tsis muab dej muab cawv rau koj lawm. Kuv hais no rau koj, tsuas hnov thaum ub peb khiav tuaj lawm peb tso nej tseg xwb na, tab sis nim no nej ho yuav khiav nej tso peb tseg os. Mas yog thaum ub peb ua tau li no ntshe peb twb ua li no peb mam khiav tuaj lawm na, tiam sis peb ua tsis tau. Peb tuaj dhau tag lawm, tiam sis luag tias muaj txoj hmoo nej ho lawm tau qab tuaj raws tau peb. Qhov no yog ib qho zoo na. Tam sim no peb nyob tuaj nyob ua ke tau ntau xyoo, nej kuj ho yuav tau ncaim peb mus ua lub neej tshiab thiab. Mas qhov no kuv hais rau koj ua txiv hais tias, txawm nej mus lawm los kuv xav tias nej yuav tseem rov qab nug peb moo os. Yav tag los xws li uas txiv Txooj Tsob los rau txiv uas no Txooj Neeb los mus rau uas txiv uas Vam Ntxoov cov no lawv mus lawv kuj mus ntsiag to. Mas peb kuj tsis paub tias lawv uas mus lub caij twg thiab mus li cas, peb tsuas hnov tias pais lawm thiab. Txiv Txooj Tsob mas kuv thiaj tau mus tim nws tsev kuv thiaj pom nws ib pliag xwb na. Mas kuj tsis paub tias yog lawv tu siab rau peb pom, los yog tias lawv zoo siab dhau tsis nco qab peb pom, los yog muaj tej yam dab tsi lawm no na. Mas koj ua txiv tau kuv pheej ntsib koj los twg kuv tias yuav mus thaum twg qhia peb os. Mas qhov no yog qhov tias peb sib ntsib, qhov no mas yog qhov tias peb los mus sib tham, los mus hais ua ke lom zem. 10 xyoo tom ntej no peb rov qab muab coj los mloog mas coj los saib mas sawv daws txaus luag na. Tiam sis tam sim no peb hais mas, tam sim no peb hais mas nws yog ib lub caij uas sawv daws uas no kev sib ncaim sib nco na. Mas hnub ib tsis ntev no txiv Txooj Tsob tsuas hu tuaj nrog kuv tham me ntsis thiab hais txog tias lub neej nyob nrad ua li cas. Es kuv thiaj hais rau yawg tias, nej cov mus lawm peb xav kom nej qhia rov qab los rau peb tias nej lub neej ua li cas. Peb cov no tsis tau mus nrad zoo li os, peb tsis tau pom na. Kom thaij video thaij xa tuaj rau peb thiab kom peb ho paub tias nej lub neej nyob nrad zoo li cas, lub neej tshiab nrad ho zoo txawv peb lub neej qub pem no li cas, kev ua laj ua kam nrad nej kev khwv nrad ho zoo li cas kom thaij video rau peb saib thiab. Tseem tsis xa tuaj rau peb tus xob laj los xa rau pem yawg Caiv yawg txiv uas yawg ntawm peb sawv daws ces xa tuaj rau yawg ces muaj noj muaj haus ces tso sawv saib no xwb na. Qhov no yog ib qho na, qhov no kom peb paub tias nej lub neej mus zoo li cas lawm no na. Es peb cov nyob los nej ho nrog peb moo thiab. Nej cov mus mas yog nej tsis qhia peb ces peb tsis paub li cas nyob li na, no no na. Ho yog nej mus nej nug peb, nej tau peb cov xov tooj kwv tij neej tsa li uas peb sib hu sib hu na, nej twb paub tias peb nyob li cas, peb uas xov tooj li cas ces hu qhia peb tias peb nyob li no li no lawm. Nej muaj sij hawm tuaj ncig xyuas peb thiab, muaj chaw nyob rau nej, muaj xov tooj nej, nej ho hu tau tuaj nrog peb tham no na. Mas qhov no kuv hais koj ua txiv ntawd mas uas nej sawv daws hais kwv txhiaj tas los tiam sis mas no kuv ho yuav hais kuv cov txuj ci uas kev kuv yuav hu ib zaj nkauj na. Rau qhov nyob yav Thaib teb los kuv yeej uas no hu nkauj thiab, tuaj txog teb chaws no los kuv, peb yog thawj pab band nyob hauv Appleton no na, kuv hais qhia rau nej sawv daws os. Xyoo 79 peb form tau ib pab band nyob hauv no, yog peb thawj pab band ntag, peb kuj nrov yog ntu thiab hos. Peb yeej nrov yog ntu thiab, lawv kuj caw peb mus loob pheej qhov txhia chaw rau Wisconsin no xwb, tiam sis muaj yav Minnesota peb tsis tau mus na. Ces uas vim peb yog sib ncaim hmo no ces kuv yuav hloov zaj nkauj uas sib ncaim na, ncaim npoj na, Hmoob hu tias ncaim npoj no. Ib yam ib zaj nkauj, zaj nkauj no yog zaj nkauj uas nrov kawg nkaus thaum peb nyob teb chaws Los Tsuas, lawv yog tub kawm ntawv lawv tuaj mus nyob Vias Cas lawv sau na. Yog ib zaj nkauj nrov kawg nkaus thaum peb loob los peb mus hu nkauj rau noj peb caug los yog sib, los yog muaj ngas tej loj nyob qhov twg lawv hu peb, lawv caw peb mus los thaum peb los peb hu zaj nkauj no sib ncaim thiab. Nplog yeej zaj nkauj no yog ib zaj nkauj Nplog uas Nplog yeej loob tau kho siab kawg thiab na. Ces kuv yuav muab coj los looj, kuv tsis tshua nco qab zoo lawm tiam sis mas kuv yuav hais raws li kuv hais tau na. Ncaim mus vim lub caij los txog, peb tseem nco tseem yuav hawm txog nej. kom tsuas muaj noj qab nyob zoo ntau puas xyoo yav tom ntej, muaj qoom pub txha, muaj nyiaj pub tseg, ib hnub twg yeej yuav tau rov los ua ke. Ncaim mus ib lub caij los ntiag, daim nplooj siab tseem yug plaws rov tuaj. Txog ib tsoom kwv tij neej tsa nyob nrog thiab pem toj, muaj noj sib caw, muaj haus sib cog, ib hnub twg yeej yuav tau rov los sib pom. Kuv xav kom peb kev sib ncaim no kom zoo zaj nkauj no na, txawm mus lawm los peb rov qab los sib ntsib, rov qab sib tau tes, rov qab sib pom lawm qub. Yav tag los ces ua ib qho uas keeb kwm rau peb na, peb qhov kev nyob noj ua ke no na. Ib qho keeb kwm ntawm peb lub neej hais tias peb nyob teb chaws Nplog los peb nyob ua ke, tsuas yog tias ib sij huam peb cia dhau tuaj lawm, peb ho tso nej tseg. Tam sim no tuaj nyob teb chaws no los peb nyob ib nyuag qhov, ib lub caij xwb, zoo nkaus ib qho keeb kwm peb lub neej. Ces nej ho ncaim peb mus nrad los kom nco ntsoov qhov no, ib qho keeb kwm ntawm peb pawg kwv tij, kom peb nco ntsoov qhov no na. Ces qhov no hais koj txiv ntawd tso mus nco ntsoov li pas tas kuv hais koj ntawd, xa xov los rau peb thiab, hu xov tooj nrog peb tham thiab, seb nej lub neej zoo li cas. Kawg kom xev video, thaij video xa los rau yawg Caiv, kom yawg Caiv peb muaj noj muaj haus los yawg nqa tuaj tso peb saib thiab no, kom peb thiaj paub nej lub neej li cas na. Ua li ntawd na. Ib pliag txog kuv tib kuv mas muaj lus tsis ntag kuv mam tham rau nej. Lus zoo siab lus tsis siab los hais tas no. Tsis hais tsis tau, tsis hais cov ob pom npias na. You a student? Something. Hais ob peb los rau peb sawv daws. Hais lus xwb los twb tau mas. Hais lus xwb los tau mas. Hais lus Askiv los tau. Hais tias ua ntej kuv tsis lawv qab na, Soob na, li ntawd xwb los tau mas. Kuv txiv los kuv txiv mus ces kuv yeej mus. Li ntawd na. Hais peb los, hais rau koj txiv lawv los. Txuas ntxiv mus no yog uas thov caw Tub Toog hais ib zaj kwv txhiaj. Kuv tsis txawj hais, kuv tsis hais, txiv Xyoob tias nplias, nplias, nplias. She's not home right now. Seb xav tias tsis tau, tsis tas tej lawv txiv qab thiab tias nram tshoob pab txiv thiaj kuv yog lawv txiv qab mus nyob ntawd. Zoo kawg. Pab tiag tiag, pab li yus txiv pab yus muaj nyab. Qhov yuav mus ces ntawd mus. Qhov coj txiaj ntsim na. Peb ua xaus lawm na, peb ua los mus xaus lawm. Seb ua li no mas koj zaum. Peb sawv daws no kuj tau mloog coob leej ntau tus hais kwv txhiaj los kuj muaj, hu nkauj los kuj muaj los lawm. Mas no thov caw uas yawg Caiv Vuab Lis los hais zaj kwv txhiaj rau peb sawv daws mloog. Kuv twb ua cov hov nim na. Luag hais tias tus ntse, muaj tus ntse tsim. Tsam no qab teg ua pom teg os. Hmo no yog ib hmo uas zoo siab thiab ib hmo uas tu siab tshaj plaws na. Peb thiaj li uas los muab txoj kev lom zem no los ua rau peb sawv daws ua dab neeg tseg hais tias peb txoj kev nyob ua ke, coj noj coj ua, ib tug ncaim lawm no peb sib nco txog qhov twg. Peb tseem tsis muaj dab tsi ua los peb cov kwv tij peb thiaj muab tej no los ua si kom peb tau nyob ntev ntev. Yog peb tsis muab tej no los mus ua si ces tib pliag xwb peb mus tsev tag lawm. Yog li no mas thiaj li peb kuj tau hais kwv txhiaj kev sib ncaim sib nco li tej hluas nkauj hluas nraug, tab sis yog hais saum peb cov kwv tij txoj kev sib nco na. Kuv yog ib tug laus thiab, kuv hais kwv txhiaj los ntshe tej zaum yuav hais li suab nyuj suab twm xwb los nej. Ni Cas ne, tus me dej ntxwv tau dej ntxwv mov, av ntxwv tsis tau av ruam mov leej kwv leej tij ne. Mus tau cas ne, mus peb mus tsis tau peb nyob es muaj plaub mos ntug mos xaiv mos lub ne, tsis pab ces peb mam li lug tos rooj los hauv peb. Cas dej ntxwv tau dej ntxwv mov, av ntxwv tsis tau av teev ne, mus tau ne, mus mov peb mus tsis tau ces peb nyob tsev. Mos plaub mos ntug los zoo tsam mos plaub mos ntug tsis mos kwv mos tij ces peb yuav mus ncig tos rooj los hauv peb seev mos kwv tij Hmoob ne, mus rau siab ntsug ntso mus cog pas kom yog pas mov, cog ceg kom yog ceg tawg pas. Txi txiv ces yeej meem dej noj mov tseg hauv paus txhoov tsis txhob dob ne, mus ua ces kom ua tau noj los tau haus kom tus me yam me ceeb pov ntws los lawm tsheej pob es ne, tsis mos siab los tsis mos siab ho rov qab los tau peb mus nrog ne. Nyob mog ne, mus zoo cog pas los ne, yeej meem cog pas. Zoo cog ceg no ne, yeej meem cog ceg mog, tawg pas txi txiv yeej meem dej noj mov tseg hauv paus tsis txhob dawm mog ne, mus ua tau noj tau haus tus me yeej pov ceeb pov ceg laim los lawm tsheej tuav thawm mog ne, tsis nco peb los tsis nco peb ces rov qab los tos peb mus nrog ne nyob es no, tsis txhob hnav tsis txhawm ces zoo peb kwv tij siab ua luaj no. Peb kuj tau mloog yawg Caiv Vuab hais ib zaj kwv txhiaj dhau los lawm. Ntawm no mus peb yuav mloog Vam Npis, txiv Vam Npis yog lawm no li ib zaj kwv txhiaj los txiv Vam Npis na. Thov caw nws hais ib zaj kwv txhiaj. Kuv twb nti tsis dim, kuv twb cuab qhov dim tseem tsis. Kuv tsis paub kwv txhiaj na. Muaj txuj muaj ci hais cas, paj huam tsis hais, pheej tsis hais los tau, lus los kuv xav tias hais lus xwb los tau. Yuav tsum mam nkag kis no xwb mas qhov loj na. Tham tau lus li cas los tham xwb mas peb Kwv txhiaj hais tsis laib kwv txhiaj, kwv txhiaj tuaj ne. Peb khiav na. Tsis txawj kwv txhiaj ces kuv hais peb lo lus xwb. Kwv txhiaj. Hais lus tas txhais tais tuaj loob hais kwv txhiaj na. Hais lus tas txhais tais hais kwv txhiaj los tab na. Ces Lawv no txog kuv thib lawm tab sis kuv hais tsis tau, kuv txiaj hais tsis nco qab hais kuv txiaj, lub caij no yog tau zoo lawm tsis nco qab kuv txiaj los yog ua cas os. Tau sib ceg no kuv txiaj poob tag, tsis yog hlub os. Yog sib sib ceg kuv txiaj poob os txiv npua. No kuv tsis muaj dab tsi tab sis kuv zoo siab tias hnub no zoo vim nej yog cov yuav mus nram, koj tsev no yuav mus nram ub, peb cov kwv cov tij peb koj sawv daws tuaj sib ntsib koj tsev no. Kuj zoo siab tias tuaj lig lawm los sawv daws kuj tseem nrog Hmoob Mim nyob los na zoo siab. Tseem peb ua kwv ua tij, nej cov ua txiv nej tseem los los, koj tseem peb cov ua tub, peb cov kwv cov tij pov tseg thiab na. Txiaj ntsha peb yuav nqa txiaj ntsig peb yuav ris tes koj nrog peb nyob kev sib pab ntawm peb cov kwv tij txiv tub, muaj npaum li cas los peb yuav ris rau ntawd na, peb nco ntsoov tus txiaj tus ntsig. Nej mus nyob rau nrad los tom ntej no seb ua li peb hais, puas muaj txoj hmoo, yog tias peb ho muaj qhov suav suav peb ho los npaj tau li nej thiab no, tej zaum peb kuj lawv qab los na. Txhob tso pov tseg nej mus lawm hnub muaj peev los ho peb lawv qab los ho txais rau peb. Kom peb ho los lawv tau rau nej ib yam nej thiab na. Peb yeej xav los kawg tab sis ua li hais tsis muaj qhov suav suav los mus ua luam ces peb ua tsis tau li. Nej ua ntej los ho txhob tso peb pov tseg thiab na. Es kuv lus li ntawd xwb na, peb cov kwv cov tij los kuv hais sawv daws los koj tseem lawm los peb yeej nco koj kawg thiab tab sis yog peb lub sij hawm no ces kev nrhiav noj nrhiav haus xwb na. Peb nyob tib lub teb chaws xwb ces ua li no na. Lam Npis kuj hais tau hais ib co lus dhau los lawm. Tus kawg nkaus no ces yog uas txiv Soob Npis na, yawg yog tus tswv tsev. Xyoo no yawg uas yuav ncaim peb mus thiab yuav mus yug qaib los yog tias mus ua lub neej tshiab nram Arkansas. Ces uas txiv Vam Npis yuav hais peb lo lus rau peb, txiv uas Soob Npis yuav hais peb lo lus rau peb mloog seb yog muaj lus hais cas rau peb cov nyob, es yog mus yuav hais cas ces qhov no yog Soob Npis na. Kwv Txiaj thiab hais lus tas yog Kwv Txiaj thiab. Qhov no mas uas dab tsi li coob coob tus na, peb ua kwv ua tij nyob los ces xyeej tsawg tsis xyeej coob. Yog vim txoj kev ntshaw coob peb thiaj li nyob thoob zej thoob zos, peb thiaj nyob dai ua pab ua pawg. Mas yog li no ces hais tias nej cov ua txiv ua tub, ua kwv ua tij nej ho tau xab lab nej lub tswv yim los yog lub dag lub zog, los yog lub caij lub nyoog los mus seev cov yam suab ib leeg ib yam, lus taum, kwv txhiaj, pheej, los yog hais tias paj huam rau peb mloog lawm, kuv ua kwv los yog kuv ua tub los yog kuv ua txiv, kuv yuav cwj cam nej tus txiaj tus ntsig rau lub siab ris mus tsis tas tsis kawg. Qhov no yog ib qho cam pes, yog toj roob hauv pes quav xwb. Yog hais tias lub dag quav tej zaum nej yuav tsis tham, los yog tej zaum nej yuav tsis hais pub rau kuv mloog los yog kuv yuav tsis hais rau nej mloog, tab sis qhov no yog vim hais tias peb txoj kev sib hlub, peb yog kwv yog tij ib sim, yeej tsis muaj leej twg zoo li peb, peb thiaj zoo li peb, peb thiaj ua tau li no. Qhov no yog yeej vim nej lub dej siab dej ntsws, nej txoj kev hlub kev tshua txog ntawm kuv los yog kuv tsev neeg. Yog li no nej thiaj muab xab lab yam kuv txawj los hais lawm, yam kuv tsis txawj los txwm ntxeem dhau hais lawm, pub rau kuv los kuv yuav nco nej tus txiaj tus ntsig na. Nej ob peb tug yuav kom kuv paub tau raws li lub siab xav rau nej txhua leej txhua tus li lub siab xav, tej yuav tsis tau, txawm tsis tau los nej zam lub txim pub. Mas kuv hais li no, hais txog ntawm tus coob, nws tham txog los yog seev lub suab hais txog peb kev mus tu qaib tu os los yog tu qaib nyob rau nram ub, los yog hais txog txoj kev ncaim kwv ncaim tij mus rau nrad. Qhov no koj ua tub txhob tu siab nawb mog, txawm hais tias tej niam tej txiv ho dua toj tag lawm, tshuav peb cov ua niam ntxawm txiv ntxawm, cov pog cov yawg, cov kwv cov tij nyob los koj ua tub yeej mus ua siab loj. Es dab tsi muaj dab tsi los ho sab laj rau cov kwv cov tij, sab laj rau cov pog cov yawg, es lawv nrog koj sib tua tswv yim sib pab sib hlub nawb mog. Txawm tias kuv mus deb lawm los ua li hais kuv tej zaum 10 zaus kuv yuav tuaj tsis tau los ib zaug ob zaug kuv yuav tuaj tau, koj yeej meem tham rau kuv paub thiab. Hais txog txiv ntsuag, koj ua kwv, koj tham hais txog txoj kev sib hlub sib tshua, lab vam hais tias peb cov kwv ua kwv ua tij, tus mus tau yuav mus, tus mus tsis tau los nws yuav nyob. Yog li no koj ua kwv los txhob tu siab na. Cas pes yog lub raug li txoj kev muab pib tau lawm xwb kuv thiaj mus xwb. Kuv lub siab yeej dai nruam rau nej cov ua kwv, cov kwv cov tij, cov txiv cov tub nyob rau tom qab. Mas yog li no kuv lub siab lam lub cev lam mus xwb, lub siab tseem dai nruam rau nej na mog, mas nej txhob tu siab. Kuv mus kuv yuav phaj nyas nyas ua li kuv ua tau rau rau siab, nrhiav poj niam me nyuam los yog kuv tus kheej mus tsim mus ua kom tau raws lub siab xav, tau raws li txoj kev npau suav vam tseg. Yam hais tias zoo li lo lus mloog hais, kuv ua ntej no kuv yuav pab kom tau nej na, yog nej los. Yog hais tias ho tsis raws li txoj kev npau suav, tsis raws li txoj kev vam tseg los nyaj nej cov ua kwv ua tij ua txiv ua tub nyaj nej yuav zam lub txim pub los yog nej yuav tsis tu nyog siab rau kuv na. Mas qhov no hais rau koj ua kwv li no, hais txog ntawm hlob tub, hlob tub, peb ua kwv ua tij nyob poob hnub nyob xwb na. Mas yog li no peb ua kwv ua tij, tus tuag tuag lawm, tshuav koj tshuav kuv. Yog li no koj txoj kwv txhiaj yeej yog ib qho tu siab thiab ib qho zoo siab rau kuv ua kwv tshaj plaws, kuv muaj ib yam dab tsi pov tau. Koj ua kwv los yog kuv ua kwv koj ua tij, peb txoj kev sib hlub sib pab hais txog kev plaub kev ntug los yog hais tias kev noj kev haus, koj tshooj kev kom kev ploj kev tuag tom ntej no los yog yav tag, koj yeej ntsia zoo kuv, kuv yeej ntsia zoo koj xwb. Tab sis cas pes cuag li txoj hmoo tsis muaj, lub ntuj qees lub teb qees los yog lub teb lub chaw qees, yog li no ib tug thiaj mus ib qho, cas tsis yog av lub dag quas yog toj roob hauv pes quas xwb. Koj ua tij los txhob tu siab. Kuv mus rau nrad lawm los kuv yeej xam ntsoov thiab suav ntsoov hais tias muaj koj ua tij nyob rau kuv lub siab lub ntsws. Ntshe yog yam koj vam tsis txog hais tsis txog xwb, yog yam hais txog vam txog, kuv ua kwv kuv yuav pab thaum thiaj li kuv pab tau. Yam kuv pab tsis tau nyob koj ua tij yuav tsis tu lub siab rau kuv na. Es koj ua tij kuv yeej paub hais tias qhov koj mus tsis tau yog lub ntsws li cas, qhov koj tsis mus yog vim li cas kuv yeej paub lawm. Li cas los peb ua kwv ua tij, nyaj lub vaj lub tsev ib leeg nyob ib qho ib lub lav xwb, tab sis lub xov tooj lub suab lub npe lo lus yeej nyob ze ze ua ke muaj lub xov tooj. Koj ua tij los txhob tu siab. Zoo li tus dej ntws tau peb ntws lawm, tiam sis zoo li tus av los yog thooj av thooj pob zeb ntws tsis tau, nej nyob los txhob tu siab. Tshuav kwv tshuav tij tshuav phooj tshuav ywg, yeej meem khiav kwv khiav tij khiav phooj khiav ywg, es li cas los ho sib pheej pha a xaim sib pab sib hlub lawm yav tom ntej. Yog hais tias zoo li txoj kev to tog, zoo li tus dej ntws loj zuj zus mus, zoo li lub teb lub chaw choj yeej los yog tias lub teb lub chaw pab, yuav xav kom nej cov ua kwv ua tij, tsis hais tus txiv tus tub tus kwv tus tij, kom peb tau noj ua ke nyob ua ke mus yav tom ntej xwb. Tab sis hais lo lus rau pov tseg, yog hais tias lub teb chaws tsis coj lub teb chaws tsis pab, nyaj txawm nej tsis los los peb cov ua kwv ua tij peb tau ncaim nej mus los peb yuav rov qab los na. Mas qhov no zoo tsis tshaj peb cov ua kwv ua tij, tseeb tsis tshaj, muaj nuj nqis tsis tshaj peb cov ua kwv ua tij xwb, yeej tsis muaj leej twg muaj nuj nqis tshaj qhov ntawd. Mas hais li no rau koj ua tij, txoj kev nyuaj siab kuv yeej paub lawm, qhov koj tsis mus yog li cas kuv yeej nrog koj nyuaj siab txhij txog txhij peg. Tsis zoo yuav muab tham tawm rau qhov twg los koj ua tij ho txhob tu siab thiab txhob nyuaj siab thiab. Kuv ua kwv txawm tias kuv mus lawm los kuv yuav nco ntsoov koj lub ntsej lub muag lub siab lub ntsws, koj txoj kev pab kuv, koj txoj kev koj qhuab qhia kuv yav tag los lawm rau lub siab kuv tsis tas tsis kawg. Koj tij na, ho hais txog ntawm txiv Caiv, muab koj ua txiv na, tej laus lub dua tag lawm, luag hais tias niam txiv tam lub ntuj, tij vi tam rooj ntug. Yog li no peb cov niam cov txiv tsis tshua lawm pes tsawg tus, thov koj ua txiv ib leeg ib tug, thiaj yog tus nrog peb khiav noj khiav haus nce toj nqis taug. Txawm hais tias qab los peb sib cog noj, qaub los peb sib cog noj, yog vim muaj koj peb lub qhov muag thiaj pom mus ib kauj ruam. txhais ko taw thiaj txhais tau muaj ib kauj ruam. Qhov no yog vim muab koj ua txiv tus txiaj tus ntsig, kuv ua tub kuv yuav ris rau nraub qaum, nco ntsoov koj tus txiaj tus ntsig rau lub siab lub ntsws mus tsis tag tsis kawg. Txawm hais tias kuv ncaim koj ua txiv mus lawm los kuv yuav coj koj tus txuj tus ci lub laj lim tswv yim coj mus siv mus ua yam li kuv ua tau thiab yam li koj qhia kuv tub. Txawm hais tias kuv ho tsis to taub qhov twg los kuv tseem yuav pheej pha vam thiab koj, vam koj ua txiv nrog qhuab nrog qhia los yog sib tshab sib txhais nrog cob kuv lawm yav tom ntej. Yog yam hais tias yam kuv pab tau los yog yam kuv ua tau los kuv yuav vam koj ua txiv xam laj xwm rau kuv ua tub kom kuv muaj lub dag lub zog muaj nab cai ua lawm yav tom ntej thiab. Mas yog li no kuv hais li no rau koj ua txiv, koj ua txiv nyob tiag, peb ua kwv ua tij nyob tsis tsim nyog ib leeg yuav ncaim mus ib qho, tsis yog av lub dag quas xwb, lub ntuj quas xwb thiaj mus. Tab sis xyov yog vim li cas lub vij ceeb no ib leeg ho yuav mus ib qho npaj hais tias ceg tab nas. Mas yog li no qhov no thov zam txim ntawm koj ua txiv nawb. Yog li no koj ua txiv txawm hais tias nyob kuv ho mus lawm los kuv yeej cia siab rau koj ua txiv hais tias txhua kwv txhua tij txhua cov tub los txhua cov niam cov txiv, tus ruam los muaj, tus ntse los muaj, tus pluag los muaj, tus muaj los muaj. Koj ua txiv yuav coj sawv daws sib cog noj sib cog ua lawm yav tom ntej kom peb lub koob lub npe, peb tsev Hmoob Lis txhob puas koob puas npe los txhob poob lub koob lub npe. Mas yog li no qhov no cia siab thiab vam hais tias koj ua txiv yuav coj thiab yuav ua li peb lub neej yav tag, peb txoj kev kwv kev tij kev txiv kev tub yav tag lawm yav tom ntej, es kom hais tias yam dab tsi uas kuv mus lawm los kom muaj cuaj tus kaum tus kom zoo tshaj kuv nrog nej ua kwv ua tij nyob na. Es qhov no kuv hais li no rau koj ua txiv. Ho hais txog ntawm koj ua txiv cov lus foom, kuv ua tub yuav txais coj mus siv kom noj qab nyob zoo, kom khwv ib kom tau 10, khwv ob kom tau 10, kom noj tsis tag kom txaus nthiab dag, haus tsis txog kom txaus nthiab zog. Koj txiv yog txiv yog tub koj thiaj foom tej lus nyiaj lus kub lus txiaj lus ntsig rau kuv ua tub los qhov no kuv tau noj los kuv yuav tsis pub koj tshaib, kuv tau haus los yuav tsis pub koj nqhis, peb ua txiv ua tub nyob lam txheej noj sib hlub ua sib ce xwb. Es qhov no kuv hais li no rau koj ua txiv na, ua tsaug ntau na. Hais txog ntawm tub Vam Npis, peb ua kwv ua tij nyob ces yeej tsis xav kom ib leeg mus ib qho los yog yeej tsis xav kom leej plam ib txoj kev, kom peb tau noj ua ke nyob ua ke, kom peb tau kwv tau tij txoj kev sib pab sib hu xwb, peb thiaj li nyob thoob zej pum zog. Tab sis cov pem kuv yog tus mus, nej yog cov nyob, nej yog cov coob, nej sib hlub tshaj qhov qub na. Ib li no ob tuaj mus hais luam tag nrho peb cov kwv cov tij na, mas hais li no, tsam no yog rau peb cov kwv cov tij cov txiv cov tub, tsuas txhais thais yog, tsuas txhais thais zaj pheej na, thov txim na tub, txhais thais na, tsuas koj zaj pheej. Mas hais li no rau koj, kuv lab lub txim txhaum, kuv na, mas koj txhob tu siab, kuv hais tej zaum uas koj hais phem ces tej zaum uas kuv ntes tau tej kuv ho ntes tsis tau los yog tsis yog koj hais txog los koj ua tub zam lub txim pub kuv lab paj ntawm koj ua tub tej zaum kuv yeej yuam rau koj lawm, kuv ho muab tham rau tom ntej lawm. Mas qhov no kuv tsis ces tub luag hais tias maj nyo npaum cij kuv nyo npaum qab, koj tub ho zam lub txim pub na, mas txoj kev tub peb xyeej tsawg xwb tsis xyeej coob. Ua neej nyob ces lub qhov ncauj yeej xav noj qhov qab xwb na. Ces tawm daim nqaij yeej xav noj daim zoo xwb, lub qhov muag yeej xav pom qhov lom zem xwb, lub pob ntseg yeej xav noj qhov zoo xwb os. Hais li no rau tag nrho peb cov ua kwv ua tij, peb cov txiv cov tub. Los no tsis yog hais rau koj ib tug, los tsis hais rau kuv ib leeg, hais tag nrho peb cov kwv cov tij cov txiv cov tub, nej txhob ua li luag ua, ho ua li luag ua thiab. Qhov ntawd yog vim li cas? Qhov ntawd yog vim hais tias kuv hais li no rau nej, kuv tsis xav kom nej ua li kuv ua na. Qhov ua li kuv ua yog vim li cas? Yog vim hais tias peb tej laus thaum ub, tus muaj niam hlob niam yau, Nws muaj ob tug peb tug, cov tseem neeg kuj muaj, cov tsis tseem neeg kuj muaj. Los rau lub ntiaj teb no, peb twb yuav pom cov twg, peb nyob rau peb cov kwv cov tij cov tub. Hnov niam kab me noog kooj zias kab zaum quaj, lam kho yus siab li khuav duab ntxoov ntxoo los luag. Cuaj npua siab tsis tuag, yim npua siab tsis txawj ploj. Lam nco tej Hmoob li koj, cas yuav nco ua luaj no. Lam niam no tshuab luag lub npe, tus neeg ces ncaim lawv deb. Cua tuaj ntxias nkauj hnub tiaj lias tim toj, niam nas mi noog ya rov sib coj sib nrhiav sib hu. Tsaus ntuj zuj zus tej tsiaj txhu rov mus muab chaw pw, tus twg los muaj txij nkawm ya sib tawj sib nrig nkuj nkig. Yus ces dej tes nrhuj nrhawv yuav zaum tsawv quaj pom muag nti. Yog txog tus hlub thaum ib tshav ntuj nrig tim qab ntuj ntsuab. Ntsia qab ntug noog liaj noog lub yuj yaj ntxwb ntxiag, yauj tsis hais mloog siab quaj dhi tsis xav ua noj. Nco txog koj pov pa tsheej tsam nco nruj roov tsis tham tus koj tsis saum hauv rooj koj puas tseem nco koj lo lus qab zib. Ua hnub ib ntuj teb tag hmo wb tau tham ntxuaj ntxov koj yuav hlub kuv tiag. Rooj teb no koj tso kuv ib leeg zog, thaum ub muaj koj muaj kuv paj tawm puv toj roob hauv pes. Niam no cov yus npho li xuav kho siab li kuav tsis muaj koj nyob. Koj mus rau sab ntuj twg koj tso kuv pw ib leeg txias tos. Thov lam los nrog kuv nyob thiaj li sov nkauj Hmoob siab mos. Nco koj nco txhua txhia hmo, nco koj nco txhua txhia hmo, rov qab los nawb mos neej nus, rov qab los nawb.